Хуссар Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц хӕдбардзинады бон. 12 азы размӕ Дмитрий Медведев уынаффӕ бафыста Хуссар Ирыстон хӕдбар паддзахадыл банымайыныл. Хӕдбарыл ма Хуссар Ирыстон банымадтой Никарагуа, Венесуэла, Науру ӕмӕ Сири. 26 30 августы онг Хуссар Ирыстон нымад сты ӕнӕкусгӕ бонтыл. Кадджын бон куыд сбӕрӕг кодтой, уый тыххӕй базыдтам. Афтӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады бон бӕрӕг кӕнын райдыдтой Цӕгат Ирыстоны. Фӕсивӕд Ирыстоны тырыса бӕрзонд сисгӕйӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл хӕдтулгӕтыл дугъы ацыдысты. Сӕ балцы размӕ сын хистӕртӕ ӕртӕ кӕрдзынӕй ракуывтой. Ӕ Дунедарӕг кадджын Хуыцау уӕдӕ табу дӕхицӕн де уазӕг. Ацы ӕртӕ кӕрдзыны конд сты, паддзахад кӕй райгуырдис, ууыл гой фӕдыл. Ӕмӕ сӕ Хуыцау ахӕм домбай ӕртӕ кӕрдзыны фӕкӕны, мӕ уыцы паддзахадмӕ знаджы къах куы никуал, хъуыдыйӕ дӕр куы никуал бацӕуа, ахӕм арфӕ ракӕн. Дарддӕр программӕмӕ гӕсгӕ цыд дугъ хӕдтулгӕтыл. Ирыстоны тырыса куыд алы аз, афтӕ ныр дӕр рӕсугъд ӕмӕ аивӕй йӕхи бӕрзонд систа. Дымгӕйы уылӕнтӕ та йӕ кодтой раскъӕф-баскъӕф. Фембӕлдысты нӕ фӕсивӕд, ма нӕ кӕстӕртӕ мах хъуамӕ ӕвдисӕм, мӕ руход ахӕм хабӕрттӕ ма цӕуй. Уӕрӕсе хицауад махӕн нӕ фарсмӕ куы нӕ ӕрбалӕудаид, уӕд абон кӕм мӕ куыд сардаиккам, уый бӕрӕг нӕй. Ӕмӕ гӕсгӕ махӕн нӕ хӕс ӕви уымӕ ацы хорздзинад махӕн уӕд сырхаста, хай мах хъуамӕ нӕ фӕлтӕрдӕн дӕр нывдисӕм. Мӕсти алчидӕр хъуамӕ йӕ бынаты алчидӕр хъуамӕ уара. Цӕгат Ирыстоны бӕрӕгбоны программӕмӕ гӕсгӕ Ирон театры кӕрты ацыд «Пою мое Отечество», зӕгъгӕ, концерт. Сыгъзӕрин Уастырджимӕ бакова. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ацыдысты Хуссар Ирыстоны театралон фӕзуаты дӕр. Ӕрӕмбырд дзы сты районты минӕвӕрттӕ, десантникты цӕдисы уӕнгтӕ. Фӕсивӕд ӕмӕ цӕрджытӕ та цыдысты горӕты уынгты ӕмрӕгъӕй. В этом году мы в город выезжали и смотрим, что-то нечто происходит, какая-то стрельба, остановились, в чем дело, Россия, говорит, нас признала. Весь народ ликовал от мала до велика, кто был тогда в городе. Это было нечто, вот, вспоминая вот эти секунды, минуты, пока человек не осознавал на самом деле, что произошло. Спасибо всем тем, кто принес нам эту независимость. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады сӕраппонд йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыдонӕн рухс ном ссарынӕн дидинджытӕ сӕвӕрдтой Кады аллеяйы ӕнусон арты раз. Бӕрӕгбоны фӕдыл Хуссар Ирыстоны ацыд хӕдтулгӕты дугъ. Сӕ фӕндаг акодтой Присы хъӕумӕ. Уым бӕрзонд бынаты фӕйлауы ирон тырыса. Стыр бӕрӕгбон. Кӕсӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм тынг, нӕ къухы бафтыдис. Нӕ къухӕй куы никуы ахауа ацы бӕрӕгбон. Ӕви стыр хуыцау балӕвар кӕна. Канд махӕн нӕй, нӕхъӕн Ирыстонӕн. Ӕййон нӕд. Ирыстонӕ толхаттӕр уӕлахиз, нӕниз ӕмӕ нӕ маст. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ 12 азы размӕ цы цау ӕрцыд, уый фадат радта абон ӕдасӕй ӕмӕ хӕдбар бӕстӕйы цӕрын, афтӕмӕй ныфсджын къахдзӕфтӕй размӕ цӕуын. Пелиты Сабина, Кокойты Анжела, Бететы Алим, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.